Karbi Anglong Baptist Convention chunbang abarim Reverend Davidson Ingti lapen achor atum aluhi aman pen chetongdunsi mei ardi pidun. Adap porphai kep apor malom rong ketong pensi jaimek haihui pangcheng ponlo. RA Society amaiphu kehai Rongphar pen ajok kepha lamthe jaipon lapen chunbang Paul Terang pen aluhi atum aphan kepachini ajaimek enponlo. Arnam aphan kero karcho ahut Andrew Timung mate pastor pen ajoksi mei chari ponlo lapen Reverend Davidson Ingti pen ajok jumesen Arnam alam than ponlo. Karcho amei jutdet aphi Karbi atum kecho kejun jasemet an kimung, phak ok ki-up, phak ok kimung, vo ok ki-up, langroi ok kimung, kangmoi ahan, kalangdang ahan haihui, loru arvo pen langpong mate disposal glass plates en epin pensi kecho kejun ahut rat atum chodengdun pen aning arong chipi pon. Kardom, Karbi Anglong Live kelang arat do-an aphan pini Karbi ningkan kimi katalon arni dak Dolamara Police Station arlo Duarbagori constituency along Bachakrang pu arong along RA Society atum pen ajok Karbi ningkan kimi talon ponlo, lake kechengsi apor, mane adap apor ke kadokave Arnam aphan kardom kardi, mane girja kedo pensi pangcheng ponlo lapen non kadokave food fest tame dak paman pon, kecho kejun an tame tang-etlo lapen along o philote jutang kekan hai ta dak thek ponlongji lapen arni kangsam apor ke ilitum alunsepo barim karlitang Daniel Ingti aphan kachikimo ajaimek sitame doponji, lasi pini ilitum along aluhi Reverend Davidson Ingti alangliphan neli karjuji aphan aning ha. Karbi Anglong Live pen nangliphan kardom pipajirlo, kardom. Kardom. Ni Karbi ningkan kimi nangli ladak kevang pen ko-an, kopine keprek ba lapuson kelang mesen ason theklong? Ahoklo, Karbi ningkan kimi ketalon along neli longni longthom dun longlo. Tame pini ladak Bachakrang Baptist Church pen kepaman pon labangso Karbi ningkan kimi ketalon abang sab keprek neli thekdamlo. Pima ladak Karbi akekan mate rong ketong pensi pangchenglo lapen Arnam aphan kardom kardi kero karcho kadokave ajaimek lapen apar tame ladak rong isi lapen kebok terei, don rap jirpi jirpo atum nangchetongdun pen labangso ajaimek alir alon pen itum ketalon long apot neli ahin pen ta ning arongpiklo lapen kopai keme Arnam ahirjume pusi neli methang ta kroilo. Pini la RA Society pen ladak ningkan kimi ketalon food fest mate Karbi atum kecho kejun sitame kethik ponlo. Hadak ilitum kopi pilo kecholong? Ilitum kecholong ke ladak mesen mesen ahan an Karbi aketun kedang kechomat me ason itum cholonglo. Jasemet dak ok tame ok kimung, ha ok kimung, lang ok kimung, langroi ok, local ok si kimung, lapen apar tame hanthu lapen kaprek kaprek nimsopi kangmoi, lapen apar tame phlim phlam pen henru ahan, lapen apar ta kaprek kaprek chomesen chomesen item heihei kelong apot ning arongpiklo. Non ladak an kecho ahongjai alongsi vanglo, lasi risomar atum aphan arju ning ha, kopilo kecholong ke? Phak ok do. Phak ok kimung. Ke phak ok kimung. Phak ok kimung. Ke ok kelong. Ok kelang ma. Ke henru do. Kangmoi. Ansi kangmoi do. Koson chomesen? Chomesen, chomesen. Koson lo nangli dak kevang pen ning arong ma? Ning arong. Karbi ningkan kimi ketalon nangli along ko-an bak duntanglo aphrang ma? Neli keduntang, soya ningkan hini pen lang keduntang. Koson pini ke cheprek theklong ma? Theklong. Dak penang dak food fest do mati ke. Lahai kecho kejun pen dak thai mesen mati. Lahai pen. Arni kangsam porphai kethom apor malom Duarbagori KCS Zone chunbang Robinson Rongphar chetongdunsi jumesen alam thanpon lapen cultural events ingpupon. Bangso ahut Bachekrang arat atum achor achor Karbi jutang akekan mate ritnong chingdi peklangpon. Nimarli atum lengpum sokchon lapen risomar atum chong kedam haihui peklangponsi rat aphan aning parongponlo. Oh, langmesenlo, lasonsi la ove kimi atum aphan than tekang nangpo. Je alanglitum kekempon, dak keklang paklangpon abang ke me-o ajaimek lo. Athe la ove kimi atum tame alangtum pen langdun longsi alangtum tame alangtum aphan aning rung tekangpo. Non kevangji ove kimi atum tame lason thotsi charlidun bom nangpo. Nangli lason theklong ma, pinanso pinanso le kekan pu he. Theklong, ketheklong dolo ma? Laso aphrang abang ke lason tha ajaimek abang ke kebipon tame avedet lang asonsi theklong si. Ningkan kimi, Karbi ningkan kimi talon kedolo sitame la riso ejang atumsi bang kekan ba ketalonpon apotsi lason sarmar riso, sarmar atum ba pinaso kekan pon ra abang ke thek pon longle lang. Oh. Pini labangso nangtum along abang ke kepaklang pon abang ke me-o lo labang ke. Along kaprek atum, achor kaprek atum tame lason daksi charlidun nangpo. Halapu Karlitang Daniel Ingti aphan minit 1 apor kachikimo padoponsi lotun ajo alangliphansi panong ponlo. Lapen Bachekrang nimarli atum nihang donsuri tokjir tokjir pu alun lun pensi lotun ajo ingpu pon. Bangso lotun ajo ahut Karlitang Daniel Ingti rengtik un ahut kelun tekang alun haihui ove kimi atum lun pon. Lapen nimarli osomar okorjang atum kekan peklang pon. Lapen risomar atum lun heloi alun setame lun pon. Nelitum Karbi Anglong Live apherangke Arjison Rongphar seta Karlitang Daniel Ingti aphan kachikimo alun rat aphan parjuponsi rat atum aning arong chipidun. Dolamara pen Arjison Rongphar, Karbi Anglong Live.